Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng Christmas shata hta ngwi pyaw kabu gara simsa nga mi ga law. Ya teng kaw na ndai bat laman Jinghpaw mung ginra ni hta byin mat wa ai hpang jahtum shiga ni hpe KNG shiga dap kaw na lit la tang du mat wa sa na re. Lahta Sam mung Muse 105 mai makau mayan, Myen hpyen dap nbung ni hte matut manoi bawm jahkrat gun nga ai majaw, 5 ya laman, mung shawa marai 10 n-ga 10 hkula hkrum wa sai lam, ginra masha ni tsun ai re. KIA dap ba lahkawng, dap tung Shinri ginra, Hpu Kawng Pa Daru mare hta, gye masa kahtet nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam ni yawng pat shingdang da nna, ginra masha ni mayak hkum sha nga ai re. Jinghpaw mung ginra hta amyu shayi hpe mazup roi rip ai lam hkoi tsai hkra hpaji jaw ai lamang, nhtoi 16 ya shamu shamawt ai lam hpe KIO Ginjaw ginra hta galaw nga ai. Lahta Sam mung Muse 105 mai makau mayan, Myen hpyen dap nbung ni hte matut manoi bawm jahkrat gun nga ai majaw, 5 ya laman, mung shawa marai 10 n-ga 10 hkula hkrum wa sai lam, ginra masha ni tsun ai re. Hka hkala ai hte, si ai hte nga jang gaw, shi jan mat wa sai ta rai nga. Ya gaw dai Gutmin gaw rai nga, ya hte shani dai, wora Lunghkang bum hte, Sazin gaw dat ai nga jang she, dai Lunghkang bum kaw na hte she, shanhte gaw nbung ni hte wa kap kap re rai nga ai jang gaw, 500 hte dai ni gaw kayat rai ma wa le i, kachyi mi nau n dan hkat ai sha rai ma rai nga jang, dai hkan gaw ya sa mat ai ga rai nga. Pamra sa mat ai ga rai nga. Ya gaw Lunghkang, 105 mai hpe bai chyawm wang tawn da baw na. Bung toi ye tung ni wa nkau mi wa mya mat sai. November 26 ya shana de namtau rai n du shi yang, Lunghkang mare Lahta bum kawng hta dung ai Myen hpyen dap byu ha hpe, Kokang MNDAA ni gasat zing madu kau lu ai hpang kaw nna, Myen hpyen dap gaw 500 mayan, dai zawn nbung ni hte matut manoi bawm jahkrat bun nga ai rai nga ai. November 27 ya shani Myen hpyen dap nbung ni bawm jahkrat bun ai majaw, 500 makau, Mung Yu mare na mung mare masha marai mali, asak si sum nna, marai lahkawng hkala sawng wa ai re. Bai November 28 ya shani mung, Namhkoi, Manmaw, dai mare ni hta, Myen hpyen dap nbung ni bawm jahkrat bun ai majaw, mare kata nta law malawng hten za mat nna, mung mare masha, marai manga ram, si hkala hkrum wa ai lam chye lu ai. November 28 ya shana Kut Hkai hta byin mat ai Myen hpyen dap laknak kaba kap bun ai majaw, Hkunawng makau, Tungsin mare hta nta masha yawng si hkala hkrum ai mabyin hpe, ginra masha langai ndai zawn tsun dan ai re. Nta masha gaw shan nu wa ni ip taw nga de gaw wa hkra, shan nta masha ma hte marai kru, marai kru ip taw nga gaw, dai gaw he, ndai ashai ma na si rung de htaw lung wa, si rung de htaw lung wa gaw, ndai myu kata shang wa gaw, dai gaw ndai sa wa hpyen ni hkaw na shanhte dai machyi masha htaw lung wa mawdaw hpe bai hkap gap ai. Hkap gap na ndai mawdaw bing, lahkra maga de shawng bing da, hpang bing da bai baw, baw wa timung shanhte dai hku mawdaw baw nga ni nan si rung de bai htaw lung wa na, si rung gaw du yang htapat hkying 5 chyen gaw kawa n nga mat, ama n nga mat, kanu ma n nga mat, kana ji ma n nga mat, ya ngam taw nga ai, nta masha gaw, ma kaw wa gaw asak 14 ning, ma lu wa gaw asak 11 ning, 12 ning, 11 ning, ma lu wa gaw, ya hte, la kasha ma gam wa gaw, 2 ning chyan de, ya, hkrai hkrai na nga ra masai ga rai. Myen hpyen dap nbung li bawm jahkrat ai majaw, mung shawa si hkala hkrum ai jahpan tup hkrak n chye lu ai rai tim, hkala ai da, si ai da rai yang, yawng shi jan, hkun grup yin du sai lam, si hkala hkrum ai kaw ma kaji law malawng re ai lam ginra masha ni tsun ai re. Muse 500 mayan November 30 ya shani du hkra, n hkring n sa majan matut laja nga ai rai nna, 500 hpe zing madu lu hkra, Tingtung daw rawt malan pawng hpawng hpung ni shakut nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Lahta Sam mung Muse 500 gaw Muse hte teng 7 sha gang ai rai nna, Muse, Namhkam hte Bangsai, Bai, Kut Hkai, Mungbaw, dai mare kaba ni de sa lam, lam nung braw ka-ang e nga ai rai nna, Miwa Myen jarit gun rai htaw ginlen shalai madung shara rai nga ai re. Mung myit si ni Namhpa Ga mare hta shim lam la hkawm ai Myen hpyen hpung ni mung mare masha ni a dum nta hkan kam ai hku shang kasawk nna, manu dan ai ja gumhpraw ni mya la nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Nang mare gaw shim lam la na ndai mare gaw ningwan hkawm hkawm ai hpyen hpung ni gaw, ndai dum nta hkan e shanhte hkrup mara kam shang ai nta shang ai na, aja gumhpraw, hpung ni dan ni ni mahkra magawn maw wa re, ya ten dai lapran de, lam ningwan hkawm taw na shana de, hkan e wa de re re, shanhte ang ai nta hkan e yu na, yu na mala la myap myap re nta hkan e n shang ai nta de ni, gring ting re hkan e shang ai na, nta madu ni hpe shang sai nga yang, nta madu ni hpe gaw nta shinggan gaw, Shatsap gaw shun ai na shanhte gaw nta gaw, shanhte hkrai kasawk na manu dan ai rai mahkra la mat wa wa re. Ai ban de ngu yang lam hkane ma, sangke ni hte hkrum yang shanhte ni jahkring na kasawk yang gumhpraw ni mu yang mahkra la kau ye ya ye ai da. Namhkam de Muse maye majan laja nga ai ten, Namhpaka ginra de mung, Myen hpyen dap maga shim lam shakreng da nna, n-gun hkun 30 ram hte, uhpung garen nna dingyang mawdaw lam hkan, mare lawk n ai kaw nna lawk mali du hkra, kayin ningwan let, shim lam la hkawm nga ai lam chye lu ai. Dai zawn ningwan shim lam la hkawm let, lai wa sai November praw hta, dum nta langai kaw nta madu ni nta gap na matu mahkawng tawn ai, chyet gumhpraw sen 1000 ram manu nga ai, Miwa gumhpraw sen 2 hpe, Myen hpyen dap kaw nna, mya la mat ai lam byin wa sai re. Dai sha n-ga, November 19 ya shani mung, Namhpaka Hkalaya 123 Myen hpyen dap shawng na, nta langai kaw, Myen hpyen dap ni shang nna, hpung ni, jarai, gumhpraw hte, lungseng lahkawn zawn re, mu mamu yawng la mat ai lam ginra masha ni tsun ai. Shanhte gaw, mare ningwan lungshung ye la, ga baw hte, damya hku, hkan galaw taw ga rai nga. Dai hku re, htinggaw mali nga gaw pyi na, sai dai anhte n na pyi gade naw rai nga, ngu ya lam, ya nai lung wa, hkrak de hta gaw nta htinggaw mali rai sai dai, lam kaw ma gumhpraw i palawng ni, sangke hte yu wa ai nga, hpalap jahpu shin na nga na, daw ban ni jaw dai gumhpraw sen 7 ma mu na, la kau ya ai da, nai hkrak tup rai gaw dai, ya marai manga daram gaw, hkrak tup rai nga dai, ya she Namhpaka nga mi gaw, shanhte sanat kaba gap shatam ai, gra kaw wa hkrat na, gra hku nga hkrit ra gaw myu mi, ngu yang ya na zawn e shanhte nta kaw kasawk shang wa yang mung hkrit ra re hku rai nga ai. Dai sha n-ga, Myen hpyen dap gaw, mare kata mung shawa nkau hpe hpyen gang shatai rim gyit wai ai mabyin ni mung nga taw ai lam matut chye lu ai. Ya na zawn galaw ai Myen hpyen dap ni gaw, Namhpaka Sakakha dap nu 17 npu hpyen hpung ni re lam chye lu ai. Myen hpyen dap gaw Namhpaka hte Namhkrai hpyen dap hpe rawt malan hpung ni maga htu shatut htim gasat wa na myit tsang ai majaw, hpyen lang na arawn rai ni, lusha hte hpyen gun shakreng nna shim lam la ding yang rai nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. KIA dap ba lahkawng dap dung 14 ginra Hukawng pa Daru mare hta hpyen masa kahtet nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam ni yawng pat shingdang da nna, ginra masha ni mayak hkrum sha nga ai re. Dung gaw, wora mung shawa ni chyet rawng tawng nga ai gaw manghkang rai nga ai. Wora pru mayu ai ni n lu pru nna ya nang, dingren na lusha ya hkap nga ai ndai gaw, gare ram masang re kun ngai mung gaw, dai hpe tsi myit lawm taw nga taw nga. Gawn na nga yang mung, hpung lai bai n lu, re nna, masha gade ram ni chyet rawng tawng nga, kaning re yak hkak tawng nga ngu dai wa, n lu tsun dan, n lu kadai mung, hkak ngu na n lu tsun dan ai i, ndai wa ya hpa yu na nga yang bai, lam bai pat ai bai re ai, dai majaw ndai, gaw chyet rawng tawng nga masha ni, grai lu na sha na, grai yak ra kadawn tawng nga ai, nga dai sha na lu ai ga rai nga ai. Hka lam sha hku ai Daru mare masha ni gaw, Danai mare kaba hpe sha machyu nna, malu masha ni htaw ginen la nga rai nga ai. Dai hta November 10 jan ya ram kaw na, lam ni bai pat mat ai majaw, gun rai ni n shang mat ai sha n-ga, pru shang mung n mai, chyat rawng taw nga ai bat masum ram na wa sai lam chye lu ai. Ya ten, Danai Daru lam hpe Myen hpyen dap hte KIA lahkawng maka pat tawn ai majaw, Daru hte makau grup yin kaw nga ai Hkaman Si, Weibyi, Dabahku hte Laga Jamaw ginra ni hkan, sau n-gu, malu masha manu htam mali ram tsaw rawt taw nga ai lam matut chye lu ai. Bai nna, gun rai sep kawp n shang mat ai majaw, nkau gaw Hanti maka de na Jakli hte yak yak hkak hkak htaw ginlen sha ai zawn, nkau gaw malu masha dum hkrup mat nna, hpa hpa sha ra ai madang kaw du hkrum nga ai ni mung nga ai hpe chye lu ai re. Galu mare ngu gaw gaw shawt mare rai nga, 2004 ning hta na, 2004 ning ni hta e, gaw gap ta gaw shawt mare re ai. Dai gaw shawt mare hpe e ndai ana zing ngut ai hpang e, ndai hkyen ni kaw nna ndai galu, dai n-ga de e, hkang zing mat ai e. Dai majaw gaw, ndai hpe e, KIO gaw bai hkang zing, jum hpajang lu na matu, shi gaw bungli shang ai rai nga. Dai majaw byin ai hta e, hkyen wa mung shi laksan de na, pat shingdang ai n re lahkawng ga de masa shada taw majaw i, warang ga de i, dai gaw byin ai majaw rai nga ma gaw. Daru ginra gaw, Jamaw ginra rai nna, dai ginra hta nga ai Langnak hpai uhpung ni a matu madung shang gumhpraw lu taw ai shara langai mung rai nga ai re. Dai ginra hpe KIA bai zing madu lu hkra shakut nga ai majaw, ndai laman majan masa kahtet nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Daru mare gaw, Danai kaw na deng 30 ram tsan ai shara hta nga ai rai nna, htinggaw hkying lam nga ai mare kaba langai rai nga ai re. KIO ginjaw makau bum re bum hte hka ya bum Myen hpyen dap ni kaw na Laiza makau grup yin hte laknak kaba ding yang gap shatam bun nga re. Myen hpyen dap gaw November 30 ya Christmas Sweet December hkap tau ai shana hpe ahkaw ahkang la nna, yaw shada lam nga nga hte gap bun ai re nga, KIO shiga magam dap lit hkam, Tuba Nhpang Nawbu KNG shiga dap de tsun wa re. Poi galaw nna masha hpawng chyawm nga na re ngu shadu nna gap shatam bun ai lam re hte, kaga hkra hkala machyi ai lam n nga ai nga nna tsun wa rai nga ai. Shana yup tung 12000 tup hta laknak kaba gap bun ai rai nna, Namsan, Maisak pa maka hkan wa hkrat ai zawn, Laiza makau hkan nkau wa hkrat ai lam chye lu ai. Bai nna, Myen hpyen dap kaw na November shata mi laman Laiza makau de laknak kaba manga lang ram gap bun sai re. Lai wa sai October 9 ya shana Myen hpyen dap gaw Munglai Hkyet hpyen yen dabang hpe bawm jahkrat ai majaw, mung masha marai 29 asak si sum nna, marai 50 jan hkala hkrum wa sai re. Jinghpaw mung ginra hta amyu shayi hpe mazup roi rip ai lam hkoi tsai hkra hpaji jaw ai lamang nhtoi 16 ya shamu shamawt ai lam hpe KIO ginjaw ginra hta galaw nga re. Munglai Hkyet kyem kaw na amyu shayi hte anhte ndai ramma ni hte rau re na anhte ndai 16 day lamang anhte campaign galaw ai lam nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw anhte Maijayang Muklung makau kaw re nga ai, Pa Kahtawng hpyen yen kyem kata kaw nga ai, lawk 11, dai hpe anhte gaw group mali garan na i, ya na hpyen masa mung masa hta i, masha hpawng chyawm ai lam n mai re majaw, anhte ni ndai shara mali gaw garan na, anhte campaign ndai hpe galaw wa ai lam hpe tsun dan yu ai. Ndai lamang hpe, Jinghpaw mung kata amyu shayi ahkaw ahkang galaw ai uhpung rai nga ai Kachin Gender Star Group ni hku na woi awn let, November 25 ya shani kaw na hpang let, Laiza, Woi Chai hpyen yen kyem hte Maijayang, Pa Kahtawng hpyen yen dabang ni hta galaw nga re. Dai lamang ni hta mung shawa yawng marai 300 hkawt shang lawm ai rai nna, dai hta amyu shayi 270 shang lawm ai lam chye lu ai. Anhte galaw wa lamang hte maren, grau na anhte ni dum hprang wa na, ndai 16 ya laman ndai 16 day shamu shamawt ai, ngu ai ngu gaw, hpabaw re ngu hpe shanhte ni chye wa na, ngu na grau na gaw, anhte na ndai ginra masa hta e, anhte amyu shayi ni kaning re lam ni hta e, lachyen lahka hkrum ai, roi rip hkrum ai ngu hpe chye wa lu na hte, ni na lashum ga hte maren i, amyu shayi hte num ma ni a ntsa hta e, ndai mazup roi rip ai lam hpe makawp maga lu na matu, yawm jawm galaw wa ai masa lam hte du wa na matu, anhte ni ndai lashum ga na lachyum ni tsun dan na, galaw ai lamang ni nga ga ai, ngu na i, anhte na yaw shada lam gaw dai hpe ma chye wa lu na matu re ai, ngu na i. Myen mung kata Covid ana hte kalang ta Myen hpyen dap daru magam zing kau ai hpang, madung amyu shayi ni hta galaw lu galaw sha ai lam mayak, hpaji lam hta sha n-ga, tara upade up hkang ai lam ni n nga wa ai majaw, shim lum ai lam ni hta hkra machyi wa nga rai nga ai. November 25 ya shani kaw na mungdan ga daga amyu shayi ni hpe mazup roi rip ai lam hkoi tsai hkra masat dingsat shani rai nna, dai hte rau December 10 ya du hkra nhtoi 16 ya lamang hpe shaning shagu galaw nga re. Ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang dai kaw hpung tim dat sai, shiga hpe hkap madat n-gun jaw la ai, tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, hkying ten 9 hta ngwipyaw simsa ai lam lu la mu ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.